Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan ini ingin saya berkongsi sebuah hadis sebagai tazkirah, sebagai peringatan kepada diri saya dan juga para penonton yang dirahmati Allah sekalian. Ia merupakan sebuah hadis yang dikeluarkan oleh Imam Al-Bukhari dalam sahihnya, hadis nombor 6416, dan juga merupakan hadis yang ke-40 daripada himpunan hadis 40 oleh Imam An-Nawawi rahimahullah. Hadis ini daripada Abdullah ibnu Umar radhiyallahu anhuma, di mana beliau menceritakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah memegang bahu beliau kemudian bersabda, kun fid dunya ka'annaka gharibun au abiru sabilin. Bermaksud, jadilah engkau di dunia ini seakan-akan orang asing atau pengembara. Tuan-tuan dan puan yang rahmati Allah, hadis ini satu perumpamaan tentang kehidupan kita di dunia ini, di mana hendaklah kita menjadi seolah-olah orang asing, seolah-olah pengembara ataupun orang yang sedang bermusafir. Apakah yang dimasukkan sebagai orang asing? Dalam kitab-kitab syarah diterangkan bahawa seseorang itu apabila dia berada di tempat yang asing, dia tidak akan bercakap banyak. Dia akan mengawal percakapannya sekadar yang perlu saja, sebab dia tak kenal orang kat situ. Dia nak sembang-sembang banyak, dia tak tahu. Katakan kita di sini orang Malaysia, kita pergi ke Alaska, kita pergi ke Mongolia, kita pergi ke Nigeria, ke South Africa, ke di sana kita memang orang asing. Jadi kita nak sembang-sembang pun tak ada geng nak sembang sangat kan. Jadi sebagai seorang asing, ia akan mengawal ataupun membataskan pergaulan kita. Secara automatik ia akan membataskan pergaulan kita, sehingga kita hanya akan bercakap apa yang perlu, apa yang penting sahaja. Dan ini selari dengan sebuah hadis lain yang dikeluarkan oleh Imam Muslim dalam sahihnya, di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang maksudnya, jika kalian beriman kepada Allah dan hari akhirat, maka berkata-katalah yang baik. Jika tidak, diam. Maknanya kita ni sebagai seorang Muslim, benda yang biasa-biasa, benda yang neutral saja pun kita sebenarnya tidak dianjurkan bercakap. Kita ni hanyalah dianjurkan bercakap benda yang baik. Jika tak ada benda baik nak cakap, Rasulullah suruh ataupun anjurkan kita diam. Dan ini sifat yang Rasulullah kaitkan dengan keimanan kepada Allah dan hari akhirat, ya. Ini hadis yang pendek tapi sangat power. Jika kalian beriman kepada Allah dan hari akhirat, maka berkata-katalah yang baik. Jika tidak, diam. Okey. Jadi bila kita berada di satu tempat yang asing, macam tadi Alaska, Mongolia, Poland ke kan, kita tak akan berkata-kata melainkan apa yang benar-benar perlu, apa yang benar-benar penting. Kita tak akan sembang banyak, kita tidak akan membuka aib sesiapa sebab nak cerita aib orang lain tak kenal kan, sebab kita berada di tempat asing. Kemudian kita tidak akan hasad kepada sesiapa di sana sebab tak ada sebab nak hasad pun, tak kenal pun kan, dan kita pun orang asing di tempat tu. Tidak akan berlaku permusuhan dan tidak akan berlaku persaingan juga. Tak ada akan berlaku, aku punya baju lagi cantik, dia punya baju macam tu. Kita tak akan nak bersaing sebab kita tahu kita orang asing di situ. Tak akan berlaku persaingan, aku title sekian-sekian ke, aku orang besar ke apa ke, sebab dia tempat asing. Dia mungkin orang besar di tempatnya sendiri, tapi bila dia pergi ke Alaska, ke Nigeria, ke Senegal ke apa ke, titlenya tu tak berguna sangat. Jadi ini perumpamaan kan? Jadi hadis ini bukanlah applicable bila kita musafir saja, tak. Sebab kehidupan kita di bumi ini sebenarnya sebagai seorang yang bermusafir. Destinasi kita yang sebenar ialah hari akhirat. Bahkan bukan saja hari akhirat, tetapi memasuki syurga Allah, insya-Allah, dengan rahmat Allah. Jadi kehidupan kita di dunia ni hendaklah umpama orang asing kan, sebab sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ka'annaka, seolah-olah engkau, seakan-akan engkau, ya. Itu yang pertama, yang ini orang asing. Yang kedua, sebagai seorang pengembara atau sebagai seorang musafir, di mana orang yang bermusafir, dia akan bawa beg kan, bawa beg, bawa bagasinya, dia akan packing, dia akan mengemas begnya sekadar yang perlu untuk tempoh musafirnya saja.
Kalau dia hendak pergi ke satu tempat selama 3 hari, dia bawa cukup untuk 3 hari saja. Kalau dia nak pergi satu tempat tu 7 hari, dia akan bawa untuk 7 hari saja. Pakaian ke, kelengkapan apa ke, cukup untuk 7 hari itu sahaja kan. Jadi kehidupan kita di dunia ini, kita adalah umpama seorang musafir. Maka yang ingin dianjurkan oleh hadis ini ialah tak perlu kita duk beli banyak barang, banyak-banyak apa-apa semua tu, sebab ianya adalah excess baggage. Okay, orang putih sebut excess baggage yang tidak akan memberi manfaat kepada kita di hari akhirat kelak. Maka kita tetap hidup di dunia ini dengan keperluan yang sekadar perlu saja, jangan berlebih-lebihan. Okey, dan hadis ini sesuatu yang agak rapat dengan saya, sebab kerjaya saya ni, saya sering bermusafir dan memang selalu pergi bermusafir ke tempat asing ya. Macam sekarang ini, alhamdulillah, saya baru pulang dari flight London. Dan bila saya ke London, ada masa rehat di sana kira-kira 36 jam. Jadi saya bawa bagasi, baju, apa-apa kelengkapan apa yang cukup untuk 36 jam saja. Tak ada yang nak duduk lama-lama kat sana kan. Dan saya di tempat asing, walaupun boleh kita boleh berbahasa Inggeris, nak cakap, nak sembang boleh, dan memang biasa pergi sana pun, tapi tak adalah nak sembang banyak-banyak. Sekadar apa yang perlu saja. We only converse with what is required with the locals. Hanya cakap apa yang perlu saja dengan penduduk tempatan di sana kan. Jadi hadis ini sesuatu yang rapat bagi saya. Sebab itulah ingin saya kongsikan bersama. Pun begitu, hadis ini juga sebagaimana saya katakan adalah juga tazkirah kepada saya, khasnya tentang bermusafir tu, di mana kita hanya bawa apa yang perlu saja kan. Jadi kehidupan dunia kita ini, seluruh kehidupan dunia kita ni adalah umpama satu permusafiran, di mana destinasi kita ialah hari akhirat, dan lebih tepat kita ingin layak memasuki syurga Allah di hari akhirat kelak kan. Jadi tak perlu banyak-banyak barang di dunia ni kan, tak perlu banyak-banyak barang, sebab ianya adalah excess baggage, bagasi tambahan yang memberatkan lagi saja. Kalau naik kapal terbang, siap kena bayar penalti ataupun kena bayar fee tambahan kerana excess baggage tu kan. Jadi kadang-kadang saya ini pun terlebih berbelanja ke, terlebih membeli benda yang tak perlu ke apa ke. Itulah yang saya kata tadi, moga-moga hadis ini juga menjadi tazkirah ataupun peringatan kepada saya dan kepada kita semua ya. Okey, seperkara lain sebelum berakhir, meskipun hadis ini menyuruh kita menjadi orang asing, tetapi hadis Nabi kita baca bersama semua hadis-hadis yang lain. Jadi tidaklah bererti apabila kita ni umpama orang asing di bumi ini, kita tidaklah pula melaksanakan amal makruf nahi mungkar, tidak pula berbuat baik, tidak pula bertemu dengan orang dengan senyuman. Sebab mungkin ada yang kata, kalau kita ni sepatut orang asing, kita berada di tempat asing, takkan kita nak amal ma'ruf nahi mungkar pula. Okey. Jadi hadis ni penting, ia adalah satu perumpamaan, satu permisalan ya. Dan kita mengamalkan, mempraktikkan semua hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi hadis baginda tentang amal makruf, menyuruh kepada kebaikan, tetap juga kita laksanakan. Hadis Nabi untuk melarang kemungkaran, apabila kita nampak kemungkaran kita larang, kita tetap melaksanakannya. Hadis-hadis yang menyuruh kita saling membantu, kita tetap melaksanakannya ya. Jadi kita mengamalkan semua hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi mungkin yang ini yang kurang mendapat perhatian, sebab itulah ingin saya kongsikan. Jadi ayo kita menjadi di planet bumi ini sebagai seolah-olah orang asing. Sekali lagi saya nak tekankan, hadis ini bukan applicable, bukan hanya diguna pakai apabila seseorang itu bermusafir. Tak, ini adalah satu perumpamaan di mana kita di bumi ini memang sebagai seorang yang bermusafir, di mana destinasi kita ialah di hari akhirat kelak. Okey, destinasi kita ialah hari akhirat ke syurga Allah. Jadi kita di bumi ini hendaklah umpama orang asing, hendaklah umpama orang yang bermusafir, dan sebagaimana ciri-ciri yang telah saya jelaskan tadi. Jadi demikian sedikit perkongsian saya, moga-moga bermanfaat kepada saya dan para penonton yang dirahmati Allah sekalian. Baik, sehingga sini saja dahulu. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta,
Astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.